Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 9, a neu 22 pan 25 ciang. Mihing Tapa in gimna lianpi thuak ding a, upate, siampi ukte le Lai Siangtho siamte in amah nialin that ding uh a, a ni thumna ni-in a hing kik ding hi, a ci hi. Tua khit ciangin amah in, mi khatpeuh in ka nung hong zui nop leh amah le amah kingial ding a, nisimin ama singlamteh kisuanin ka nung hong zui ta hen. Bang hang hiam cih leh a nuntakna a gum nuamte in a nuntakna a sum ding hi. Kei hanga a nuntakna a suplawhte in nuntakna a ngah ding hi. Mi khatpeuh in leitung buppi a uk hangin ama kha mangthang leh bang phattuamna ngah ding ahi hiam? Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.